Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los scan lub tsheb no yom. Lub tsheb no yog tsheb uas Toyota Levo 2017 na. Lub tsheb no yog ib lub tsheb uas tsheb nyaib phuam yom. Lawv yuav sab Thaib los tiam sis mas lawv coj los nyaib rau hauv Xeev Khuam no na. Kuv tsis xav hais lub npe no, lub npe hab na. Yog lub npe hab no Nplog, thob Nplog no kuj yog thob Nplog ntees hab loj heev nyob Xeev Khuam tiam sis mas yog nyaib tsis maj tab tham. Ces thaum nyaib tag ces yog lub tsheb no coj mus ces nej coj mus Nplog xwb ne, coj mus kho tawm lwm lub hab ces lawv muab hle saib ces nws muaj pas has rau lub thev yom, ces mam muab hle saib na hais ua cas cov xais mas thiab thaum lawv ntsaws lawv muab cov xais ntawd muab txiav ntau dhau lawm. Kuv yuav tham ib qho txog kev nyaib tsheb nyaib phuam no mas yog hais tias tus txawj nyaib ces tsheb zoo na, tsis txawj nyaib ces koj nyaib tag ces koj lub tsheb nws yuav tsis zoo na, khiav tsis zoo, ua ntev muaj cov pas has. Ces kev nyaib phuam no mas nws phuam qhuav ces koj nyaib rau phuam xaib no ces cov faiv, cov xais faiv no yom, koj txhob txiav na, txiav tsawg toj rau cov qhov rooj thiab iav xwb na. Ces koj yuav tsum tau muab uas txoj cov pob xais ntawd tig kiag xwb, xaib qhuav no xwb thiaj li. Lub no yog lub kuv mus kuaj na, kuaj hnub no yom, hnub no kuv kuaj ces kuv yog tias lawv muab toj phij lawm, nws muaj uas thwb Toyota Levo no mas nws muaj plaub laj npov na, ib cav, ob ABS, peb airbag, plaub emo yom. Tsib yog lub no muaj tsib laj npov thiab lub uas laj npov fais ka das yom. Ces lub tsheb no lawv muab uas kuaj, lawv muab txuas tsis yog na, txuas tsis yog lawm na. Ces no kuv saib qhov no kuaj yom, model saud ces yog uas yij hob, qhov no kuv muab lwaj rau pim na, xyoo twg, xyoo 2000, lub no 2017 ces lwaj rau 16, 11, khib toj 18, 19 na, 8 09, 18 09 na, lub no yog 2017 no. Ces tsam no yog model ne KUN no, yog cov Vigo Sam tes rau KUN no. 18, 19, 16 txog 18. Thaum kuaj tas kuv lub khawb no nws koj xav maj uas vib qhob pas has lub no nws muaj, kuv mus rau qhov quick test no ces nws xav maj khoob cov pas has los khoob cov lub kooj los yog hauv lub laj npov tsheb no seb nws muaj puas tsawg laj npov hauv na. Hais txog kev nyaib phuam tsheb no yog tias cov nyaib tag tsis txawj nyaib ces lub airbag xiam li na, lub airbag lub thoom li nab phais na, tseem muaj ua pab tib hej los nws tsis tawg li na, lub no tsis tawg li lawm. Ces qhov no phuam xiam thiab dhau ntawd yog ABS na, laj npov npej thaum lawv muab cov fais nyaib rho tag, ces tsam no muaj teeb meem rau laj npov sensor los yog koj tsum tau muab lub khawb no coj los laij tshiab tag mas koj khiav nws thiaj tsis muaj kas xab npab tias tim thaum koj nkag qhoob los kev nkhaus na nws thiaj tsis pab thaib heev na. Kuj tham ib qho me me txog ntawm cov tsheb nej tias cov tsheb nyaib phuam khiav tsis zoo na. Qhov no hais rau nej tias kuv kheev kho tsheb thiab kuv kheev nyaib los lawm, nws nyob ntawm tus nyaib xwb na. Koj nyaib zoo ces khiav zoo xwb, tseem ceeb yog thaum tus lev, tus pus mas lais tus lev hauv na, koj tsum tau taab dua. Koj yuav txog koj tau muab pab kom nws hnyav na yom, hnyav es thaum koj khiav lub tsheb ceev yom, lub tsheb co na, lub tsheb teeb yom, es kom tus lev nws khov kho, lub kauj khov kho, nws lub kauj thiaj tsis khov kho ces koj lub tsheb khiav tu xwb. Lub tsheb tam sim no kuv kuaj na nws yog muaj, tam sim no nws yuav tsum muaj engine, lab npov cav, ABS thiab airbag thiab lab npov ka das na, peb no, phaj nab co yom. Tiam sis mas lub uas lub engine lab npov cav pawv lawm na, lub tsheb no tias tsis tau vim tias lawv muab toj fais phij ces tam no fais mas tas zog rau lub kooj, lub fius ECU na, lub fius kooj xab moom ces nws tu ces pheej tu tas zog na, tu thiab lub fius lawv muab txuas ces tam no fais tsis tuaj rau lub fius EFI, lub relay EFI ntawd mas. Kuv xav tias nej cov kho tsheb nej nkag siab kawg lub EFI ntawd na, lub fais khum tag nrho lab npov no, lub fius EFI. Yog lub EFI ntawd fais tsis tuaj lawm yog tu lawm no ces tiv tsis tau li os, tiv tsis tau li na. No kuv kuaj yog tshuav peb hoob no tsis laib lab npov cav lawm na, no ces yog yuav tsum tau Nws tsuas muaj ob npa nham xwb. Ib ces nam fais tas zog, kom seb uas nws txoj xais lawv muab txiav lawv muab toj ntawd na nyob qhov twg lawm ces tau muab txiav los rov qab kho qub, txuas txoj tshiab rau. Qhov ob tuaj ces yog pauv tshiab na, pauv yuav kiag pob xais tshiab na, yuav kiag pob xais tshiab ntawd tag nrho ces coj los pib, ces koj mam rov qab coj los txuas tshiab, rho tshiab no. Qhov no yog qhov tias koj lub tsheb zoo, nws maj tab tham dua na.